Banjarmasin dikenal sebagai kota religius, sehingga dibentuklah peraturan daerah pariwisata halal nang telah disahkan melalui rapat paripurna di DPRD Banjarmasin pada Agustus 2021 lalu. Dibentuknya Perda Halal ini untuk memenuhi hak wisatawan mendapatkan makanan nang higienis wan halal, termasuk dapat mengerjakan ibadah, serta memberikan rasa nyaman wan aman. Banjarmasin dikenal sebagai kota religius sehingga dibentuklah peraturan daerah pariwisata halal nang telah disahkan melalui rapat paripurna di DPRD Banjarmasin pada Agustus 2021 lalu. Dibentuknya Perda Halal ini adalah untuk memenuhi hak wisatawan mendapatkan makanan nang higienis wan halal, termasuk dapat mengerjakan ibadah, serta memberikan rasa nyaman wan aman kepada wisatawan nang berkunjung ke kota Seribu Sungai ini. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Kebudayaan, Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin Iwan Fitriadi, wayah ditakuni Prima TV usai memberikan pemaparan kegiatan sosialisasi tanda daftar usaha, izin usaha wan Perda Halal Kepariwisataan di Hotel Arya Barito, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu, 24 Agustus 2022. Menurut Iwan Fitriadi, sosialisasi Perda Halal ini sangatlah penting, tujuannya agar warga mengetahui bila peraturan daerah tersebut sudah mulai diterapkan baik di rumah makan, restoran, perhotelan maupun pelaku usaha lainnya. Iwan Fitriadi berharap sosialisasi nang dihadiri oleh puluhan pelaku usaha sektor perhotelan, rumah makan, restoran, wan UMKM ini bisa menjadi motivasi wan pengetahuan tentang keberadaan Perda Halal wan menjadi perpanjangan tangan untuk menginformasikan kepada seluruh pelaku usaha di Banjarmasin. Nah, hari ini alhamdulillah juga pesertanya ada sekitar 40 orang, terdiri dari teman-teman perhotelan, kemudian dari travel, kemudian dari UMKM juga, ada beberapa sektor itu yang memang dari rumah makan juga terkait dengan Perda Halal Kepariwisataan nomor 2 tahun 2021. Hari ini sebenarnya tepat berlakunya itu 1 tahun, karena Perda itu 2 2021 itu diundangkan atau berlakunya di tanggal 24 Agustus 2021. 1 tahun usia dari Perda ini, tahapannya memang masih, katakanlah, masih dalam tahap sosialisasi. Betul, belum tahap sosialisasi. Kami ingin menyebarluaskan informasi ke seluruh pelaku usaha pariwisata bahwa di Banjarmasin sudah ada Perda, ya, sudah ada yang namanya Perda Halal Kepariwisataan, yaitu 2 tahun 2021. Peserta kami harapkan paling tidak pelaku usaha di Kota Banjarmasin yang hari ini khususnya sebagai peserta mengetahui keberadaan perda tersebut. Sekaligus juga kami mohon sebagai perpanjangan tangan dari Dinas Pariwisata untuk menyebarluaskan keberadaan Perda Halal Kepariwisataan. Sementara itu, PLT Staf Ahli Bidang Investasi wan Penanaman Modal Sekda Banjarmasin Husin Lutfi sangat mengapresiasi kegiatan sosialisasi ini supaya penerapan Perda Halal nantinya kada terjadi kesalahpahaman antara pelaku usaha. Pada prinsipnya kita dari pemerintah, dari Pak Jokowi ya, ingin memberikan kemudahan bagi pengusaha maupun pelaku kegiatan usaha supaya perizinan-perizinan yang akan mereka urus itu dipermudah semudah-mudahnya. Nah, jadi yang perlu perizinan itu secara online bisa dilakukan. Dan juga ada Perda Halal, ada perda dan macam-macam ya, ada yang pada intinya pemerintah untuk memberikan kemudahan perizinan bagi pelaku usaha. Kalau untuk sejauh ini, Pak, perizinan sendiri bagi pelaku usaha seperti apa? Perizinan saat ini kan sementara ini dilaksanakan di Dinas Perizinan Terpadu. Habis itu juga rekomendasi-rekomendasi terkait ya, bisa di hidup, ada di pertanian atau perizinan apa yang mereka urus, biasanya ada rekomendasi dari dinas-dinas terkait. Pada intinya perizinan dilaksanakan, dikeluarkan oleh Dinas Perizinan Terpadu. Kalau untuk Perda Halal sendiri itu seperti apa, Pak? Dengan bahwa produk-produk yang dikeluarkan sudah memang